Oh ja. Nee, ik weet niet hoezeer. Ja. Dat is twee dingen. Boodskap te dra van hoe dat mense met mekaar kan saamwerk, mekaar kan respekteer en mekaar se eie kan gun en tog ons eie wat God ons gegeet kan bou. Kom laat ons net saam bid. Ons dierbare Hemelse Vader, u sien hier voor u ouers wat die kostelikste deel van lieflike stemme wat u vir hulle gegee het, en vir ander mense te gaan verras en te gaan vergat met die mooiste en die beste. Die pragtige geluid van die stem van 'n mens. Maar Here, met nog meer. Want 'n mens se stem is maar net 'n weerklank van jou karakter. Daarom dank ons u vir hierdie seuns en dogters wat uit hulle ouerhuise uitgaan om daar aan Europa te gaan wys hoe dat boerseuns en boerdogters de karakters lyk. Want wil bid, Here, ryker gemaak sal word deur wat hulle daar gaan gee. Ons wil bid vir hulle wat die toer georganiseer het, die hele reis. Ons bid vir die vlug ander kant toe en oral in Europa rond en weer terug na Suid-Afrika toe. Here, ons wil kinderlik vanmôre kom dankie sê. Saam met die kinders wil ons dankie sê. Dankie sê vir hulle ouers. Dankie sê vir die opoffering wat ouers met vreugde doen om vir die kinders dit te vind wat hulle self nooit in hulle lewe miskien mag ondervind.
Laughing at? No, about it. It's like it was going, many for that. Hier is nou op Schiphol met die vertrek naar die hotel toe, die eerste arrivering in Europa. Koos, wat sê jy? Huh? Wat sê jy? Neem daai ding af. Ja, hy neem af. Hierdie is nou in die Ibis Hotel. Misschien heeft u wel eens gehoord van de Fokker-vliegtuig. De Uiver is nog een 4 motor. Kijk, kom goed, we zullen daar achteraan. En je wordt video. Kan je zien? Zaanse Schans. Jullie hebben de tijd om te fotograferen uit de bus. Want we maken hier een stop. Als jullie in Duitsland koffie willen bestellen, moet jij altijd vragen om een Tasse Kaffee. Een Tasse Kaffee. Tasse Kaffee. Dat is 1
kop koffie. En haben Sie een tasse Kaffee, bitte. Bitte betekent alstublieft. Bitte. Minuten. Industriegebieden, de rivier, de Rijn. Zien het? Die grote flat aan de top, de Domkerk, die u kan gaan bezichtigen. De Domkerk is vandaag. Jijkie, jy is op zwaaier en ken de camera. Ja, hij gaat ons allemaal afnemen. Dan moet jij niet stilstaan. En met Sarah gaan. We gaan dan lekker doorlopen. Dit is 3 graden. Oh ja, sorry. Wat maak je nou? Neem je nou af? Ja, ik neem je af. Ik denk van hierdie busse wat so gestamp is vir my nou makliker om hulle uit te ken. Ek soek net vir die bus wat voorgestamp is.
is wel iets zo gemakkelijk. En je ziet die stap is baie maklik om raak te sien is ons beertjie. Weet ons beertjie. Nee, ek nou praat julle dit ook al. Ja, luister wat hulle sê. Nee, nou gou stories vertel. Als u dan daar aan het skiën bent en zo'n berg sneeuw komt op u af, kunt u niet oplossen tijdens de oorlog. Zo nu en dan kunt u dat voelen aan de weg. U kunt het ook zien. Het zijn kleine vierkante putjes die over de weg zijn gemaakt eten. En de pizza, of course. Natuurlijk kunt u een pizza zijn. Niet dat ik ze niet vertrouw, maar ik wil graag weten wat daarin zit. Ja? Dat is klaar. Wat kunnen wij nog? U ziet, je laat die streep achter, anders weet hij de weg niet terug. Hè? Nog de kwestie geld in Italië. Betaalt dus het minste wat u betaalt. Ik denk 1000 lieren is, hoeveel zal dat zijn ongeveer, ik denk 1200 lieren, ongeveer een US-dollar, 1200 lieren. Miele lieren. Sinaasappel. Dat is sprutto. Dat is dus gesperst sinaasappelsap. Nee, geen alcohol. Dat is zuiver sinaasappelsap en zuiver citroensap. Dit staat altijd in een wegrestaurant op de bar. U kunt dat zien in 2 glazen.
We of the Newcastle High School in South Africa would like to present a program of varied pieces for you this evening. The first 4 pieces we will... Ehren und Preis sei Gott dem Herrn in der Ehe. Und Preis sei Gott dem Herrn in der Ehe. Und Preis sei Gott dem Herrn in der Ehe.
I'm gonna ride the chariot in the morning, Lord. I'm gonna ride Ride the chariot in the morning, Lord. I'm getting ready. I'm getting ready for the judgment day. My Lord, my Lord. I'm gonna ride Ride the chariot in the morning, Lord. I'm gonna ride Ride the chariot in the morning, Lord. I'm getting ready. I'm getting ready for the judgment day. My Lord, my Lord. Are you ready, my brother? Oh, yeah. Are you ready for the journey? Yes, oh, yeah. What
ai piccoli tradizionali nostri doni, così almeno hanno un ricordo anche della nostra Smile, you're on camera. Smile. Kijk hier naartoe. Just set up your Hollywood smiles. Ja. Nee, smile een beetje, jy lyk so suur. Nee, wat 'n film gaan dit wees. Bolletjies gekry. Bolletjies gekry. Suur van die bolletjies. Verboden. Daar gaan. En van Milaan nemen wij de highway in de direction Raad. Ook onze winkels voor.
wel binnenkijk. Nee, ongelukkig nie. Ons kan nie tastel nie. Ons kom eens terug. Maar die tyd. De Romeinse architectuur is een van de mooiste van de hele wereld. Dat zijn echt kunstenaars, die Italianen. Why do you think that Luther is that did exist? Because Luther was not, did not agree with the act of the Catholic Church. Because the people in Germany were starving to death and they still had to offer for love. And they're not playing big shows. Yeah, that's why. People didn't have well, I know that's fun. Hello, sweetheart. Yeah, for the blackmail. That was a good one, eh? So, you can make blackmail, you can make money, not you mind. Hey, this is great.